dalla costa d'Avorio arriva il coccolino di Antonio e solo per oggi Antonio ce l'ha per lui per lei e anche per i gay e chi non mangia il coccabello non si arcia più l'uccello mamma mia straia ti arriva al mare ci vuole il coccolino di Antonio da mangiare e che cocco chi c'hai? bella mamma mia ce l'hai congelato ma chi c'hai nel frigo e chi c'hai ci vuole tanto ghiaccio e tanta pazienza bella cucina